Sy'n ni'n sôn chydig amdano'r caniau yma sydd o flaen ni. Da ni'n sbio ar caniau, ar designs, sgen. Ie, mae hwnna. Mae'r bob un o'r range, da ni wedi dod allan blwyddyn dwytha, heblaw un yna, sef Dwynwen. Wrth gwrs, mae'n fi eisiau rwan, da ni'n releasio Dwynwen, wrth nesaf, da ni'n canu at y mawrth. A ia, so'n cania, nath ni ddewis mynd efo cania. Dwi'n meddwl bod wedi bod yn good move, achos dyna di'r trend. Hefyd, mae'n ochr environmentally friendly fo hefyd. Bod canio yn, wedi ailgylchu canio yn, be maen nhw'n galw'n infinite recycling. Wedi dim ailgylchu potal i fod yn botal eto. Mae'n cael ei ailgylchu fod yn dywod, sandblastio felly. Efo can, ti'n talfu can i ailgylchu. Mae'n cael ei ailgylchu fewn i can eto. So, mae'r loop cyfan na. Ia, nath ni ddewis can 440, so mae'n fwy na 330, llai na 500ml can. Dyna di'r trend. Mae o'n trend sydd wedi dod o America, efo'r craft beer revolution. Dyna air arall, craft beer, dyna da ni, cwrw crefft da ni'n neud. Da ni'n neud cwrw casgan hefyd, mond un yn cwrw casgan. Ond ddaru ni fynd ar y trywydd o fynd ar y craft beer market. So dyna sgynnu ni fel range. Mae'r cania yma yn de, yr ei gorau dwi wedi gweld, fel design yn de, maen nhw'n anhygol. Maen nhw'n sefyll allan yn de. Y graphic design na bod i fel yna yn de, ydy hynna di gallu cael pobl ifanc i brynu nhw? Yndi. Yndi. Y bwriad oedd de, bod ni'n neud o edrach yn edgy. Really, achos mae pobl yn associatio cwrw fatha rhywbeth. Dynion canol oed yn y fad, ti'n meddwl, sa rhywun ifanc yn efo cwrw, maen nhw'n mynd i pyba o'r do Stella. Rhywbeth sydd yn commercially produced, ti'n meddwl, mass produced a ddim llawer o quality ddo. So, da ni eisiau creu rhywbeth edgy, rhywbeth sydd yn perthyn i'r ynys hefyd, ti'n meddwl. Creu stori, achos pan mae bobl yn cael cwrw mewn can, sa'n ni'n licio bobl sbio ar y can. A dyna da ni wedi sylwi hefyd cyn i ddod allan efo hein pan o'n i'n prynu cania. O'n i'n teddu i ddarllen y can. Mae lot o craft breweries yn Brydain ar y funud yn cydweithio efo fatha gwahanol graphic designers a just rhoi playtime iddyn nhw a neud edrach yn cool. A dyna ffactor arall oedden ni eisiau mynd efo can. Mae o'n fwy o surface area i chdi gael rhoi dy frand dan efo. So mae'n mynd i dynnu llygad. So oedd o'n gyfle i ni gael chwarae gwmpas efo. Da ni'n weithio'n cael ar y brandau ddeg gwir. Y blwyddyn yna ni'n sôn am, oedd o'n cymryd i ni setio'n hynna'n i fyny. Oedden ni'n gofod dod i fyny fo syniad o be enwi'r cwrw ddechrau fi. Achos nath ni enwi'r cwmni a Mona, yr hen air am Ynys Môn. Mae rei pobl yn dweud, hwn i'n meddwl bod chi yn Mona, actually, yn Mona. Ond na, dim dyna di'r angl da ni wedi gymryd o'na fo. A sa'ch ti'n sbio ar y logo, mae o'r trisgell Celtaidd. So o'r enw Celtaidd am Ynys Môn ydi Mona, trisgell Celtaidd, ond bod wedi cael ei reid mewn siap hop. So'r hops, blodyn hop, efo siap trisgell yna fo. So hwnna oedd y starting point o'r brandio. Ac oedden ni'n meddwl, yr beth nes i wneud, oedden ni approachio Hogan, o'n i'n nabod o gwaith Angie Jones. Mae'n dod o Moelfra yn wreiddiol. A o'n i'n gwybod bod ti dda yn neud pethau fel hyn, o'n i wedi gweld i gwaith o blaen. A o'n i jyst yn rhoi syniadau iddi. Dwi eisiau patrwm Celtaidd efo rhywbeth sydd efo, dwi'n meddwl bod ni wedi rhoi syniad o rhaid grynan o haidd math i ddechrau fe, ti'n fel, chos mae'n brwys eraill yn neud o hefyd. A dyna nath ni sylwi, hop, be am hop, de? A dyna yr un cyntaf ddoth i nôl at fi fel logo, oedd hwnna. Ac o'n i'n just danos i'r hog eraill, a dweud, waw, mae fo fanna, ti'n fel? A oedden ni'n gofod incorporate efo fan i can wedyn. A da ni wedi gwneud efo Paradwys, achos o hwnna'n special release, o just roed y logo blunt ar y ffrynt. Ond oedden ni'n teimlo, efo core range, ti eisiau just wneud o edrach di bach fwy neis. So nathon ni roed y logo yn ski whiff a roed texture go grungy yna fo. A hefyd lliwiau, Mae Manji yn recno bod fi'n synesthesia, a be dyna dwi'n cyfeirio at lliwiau i gwahanol dyddiau'r wsos ac i gwahanol gwrw hefyd. So pan ma'n ni'n dweud IPA, ni'n meddwl piws.
So, dwi'n gwybod lle mae hynny wedi dod o'n. Wedyn ni'n gwybod, efo'r lager o'n eisiau hwnna fel company colour. Sef y greyish green yma gynnu ni. So hwnna di'r core range gynnu ni. So'r IPA a'r lager, so mae hwnna'n mynd i fod mewn stoc drwy'r flwyddyn gynnu ni. A fatha bob craft brewery arall, oedden ni eisiau chwarae efo gwahanol styles. So ddothon ni fel, iawn, be fydden ni enwi'r range yma gwrw. A sydd yn gysylltiedig efo Ynys Môn. A ddothon ni fel, seintia Môn, Mae Môn yn enwog am ei llanna, ti'n meddwl? Oedden ni wedi meddwl cymryd landscapes Ynys Môn, dwi'n gwybod bod yna fracdau arall o'r ardal di wneud hynny hefyd. A mae bragdau yn teddi weithio fe gilydd efo bethau fel la. So nathon ni fel, seintia Môn, a wedyn dyma ni, bod ni'n dechrau googlo, ti'n meddwl? Chos o'n i'n gwybod rei llanna, wedyn nathon ni ffeindio Pabo. Obviously, mae yna stori tol i'r sant efo brenin Pabo, so nathon ni ddefnyddio'r coron sydd actually ar y garag yn yr eglwys yn Llanbabo i fynd ar y can. A dwi'n gwybod hwnna oedd y cwrw cyntaf nathon ni ryddhau. Sef Pabo, sef cwrw casgan oedd ar y pryd, achos dyna oedd yr unig kit o gynnu ni, mae kit i wneud o mewn can. A so nathon ni releasio fa, ti'n be, nath o just pigo fyny fel a, dwi'n cofio y weekend nathon ni launchio fo mis Awst. Nathon ni launchio fo, nathon ni'n rhaid o'n swyddogol lle, nathon ni ffeindio pubs oedd eisiau fo, rei annibynnol. So Crawn Aberffraw, Bwll Llanachmedd a felly. A ti'n Pabo, ardal Llanachmedd, a pobl wedi bodda fo. Wedyn dyna oedden ni'n trio wneud yr sens o gysylltiad. So, fatha rhywun yn Llanachmedd yn yfad, peint o Pabo, ti'n fel? Yn stori lleol, ti'n so, ar ôl hynna, nathon ni fel, iawn, be da ni'n mynd i alw'r un nesaf, Ni'n fel, Alien, mae hwnna'n stori dda, mae yna stori efo Alien. So, pobl eisiau gwybod y stori. Dwi'n mynd i ddweud y stori. Ond da ni'n gwybod efo'n website, ni dwi'n clicio y stori Alien. A mae'r design, chwarae teg Andrew, mae wedi cymryd y stori a di roed o mewn llun ar y can. Mae'n edrych yn dda, yn tydi? Yndi, mae Alien yn drawiadol iawn, hwnna di un o'n ffefrit sydd i gwirth chi, mae'r carw ar y ffrynt. Mae'r llun o'r carw neidio dros y llam carw yn amlwch anna fo. A wedyn, Cheryl Lynn, Cybi Felyn. Dwi'n meddwl, hwnna oedd yr cyntaf nes i feddwl am pan nes i feddwl am seintiau i gwirth chdi. Achos o'n i'n gwybod bod gen i fe recipe am Whitbeer, sef cwrw gwyn. Ac o'n i'n meddwl, cwrw gwyn, Cheryl Lynn, cwrw blond, Cybi Felyn. So oedd yr marketing yna yn barod, a wrth gwrs nes i just approachio Angie eto. Oedden ni fel criw yn y bragdy wedi dod yn gilydd cyn hyn i gyd a gwybod iawn sut fath o steil o animation oedden ni eisiau ar y can, o design ar y can. Dyna oedd Angie'n gwybod munud yn ei roed y stori ddi, oedd hi jyst yn neud o. O fewn oriau oedd hi'n dod nôl weithiau. Especially Alien, dwi'n meddwl. Oedd hi jyst, oedd hi nôl o fewn 2 awr, dwi'n meddwl, di neud o. Ond efo Cybi Felyn a Cheryl Lynn, nes i ddeithi, so fo'n cool sy'n ni'n cael un llun di spredio draws 2 can. So be nath i roed y ffynon clorach yn canol. A'r 2 sant yn cerdded o'r wrth i gilydd. A mae lot o bobl wedi gofyn pam maen nhw'n cerdded o'r wrth i gilydd a ddim at i gilydd. Wel, achos bod serial yn cerdded efo'i gefn i'r hael. So mae'n cerdded at y can arall, sa'r hael tol o fos o'r can serial yn felyn. So be nathon ni o cael nhw'n cerdded o'r wrth i gilydd. So bod Cybi'n cerdded efo'r hael i wyneb. Serial yn cerdded efo'r hael at i gefn.